أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم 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 عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Jumpa kembali dalam kajian tasawuf daripada kitab Haqa'iq Anit Tasawuf, demikian juga kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqit Tasawuf. Dan insyaallah pada petang ini menjelang berbuka puasa kita akan membaca satu tajuk yang ada dalam kitab Haqa'iq Anit Tasawuf yang menjelaskan dan menerangkan tentang as-sidq, yaitu kejujuran. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Muka surat 244. As-sidqu la budda lil muridi at-talibi suluka sabilin najati wal wusuli ila Allah ta'ala min an yatahaqqaqa bi sifatin salas as-sidqi wal ikhlasi was sabr lianna jami'a sifatil kamali la yatahalla biha al-insanu illa idha kana muttasifan bihadhihi as-sifati as-salas wa kadhalika la tatimmu al-a'malu إلا بها فإذا فارقت الأعمال فسدت ولم تنل القبول ولما كان الباعث على العمل الصالح والترقي في مدارج الكمال هو الصدق نبتدئ بالكلام عليه أولا ثم بالإخلاص ثم ثانيا ثم بالصبر ثالثا لقد ذهب العلماء في تقسيم الصدق مذاهب شتى فمنهم من أسهب في التفصيل والتفريع ومنهم من سلك مسلك الاقتضاب والإيجاز فقد ذكر حجة الإسلام الإمام الغزالي رحمه الله تعالى لصدق معان ستة فقال اعلم أن لفظ الصدق يستعمل في ستة معان صدق في القول وصدق في النية والإرادة وصدق في العزم وصدق في الوفاء بالعزم وصدق في العمل وصدق في تحقيق مقامات الدين كلها فمن اتصف بالصدق في جميع ذلك فهو صديق. Menjelaskan tentang as-sidq atau jujur, benar. Ini merupakan satu di antara maqam yang menjadi pemisah atau menengahi antara makom para aulia, demikian juga makom para nabi dan rasul. As-sidq atau maqamus sidq merupakan kemuncak daripada maqamul aulia dan merupakan permulaan daripada maqamun nubuwah atau maqam kenabian. As-sidq, suatu kemestian bagi murid yang mencari jalan mencapai kejayaan dalam usul
kepada Allah Subhanahu wa taala agar memperolehi kejituan dalam 3 sifat. Yang pertama adalah sidq, benar atau jujur. Jadi untuk boleh sampai kepada tujuan daripada perjalanan kerohanian kita, yaitu bermakrifah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka 3 sifat ini kena ada pada diri kita. Yang pertama adalah as-sidq, kejujuran atau benar. Yang kedua adalah al-ikhlas, manakala yang ketiga adalah sifat sabar. Ini karena kesempurnaan tidak akan menghiasi diri manusia kecuali setelah dia bersifat dengan ketiga-tiga sifat ini, yaitu sifat sidq, ikhlas, dan sabar. Bila mana 3 sifat ini telah melekat pada hati seorang hamba, maka untuk melintasi ataupun melalui, merentasilah dalam istilah kita, seluruh maqamat kerohanian itu cukup mudah. Janji ada sifat sidq, jujur, dan sifat jujur inilah yang menjadi asas utama, di antara yang menjadi asas utama daripada as-sair ilallah, perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah al-ikhlas, manakala yang ketiga adalah sabar. Segala amal tidak akan sempurna kecuali dengan wujudnya sifat 3 tersebut. Jadi kesempurnaan amal itu bila mana seseorang telah mendasari amal tersebut atau memberikan asas kepada amal tersebut dengan 3 sifat. Yang pertama adalah sifat sidq, jujur. Yang kedua adalah ikhlas, manakala yang ketiga adalah sifat sabar. Dengan sifat sidq seseorang akan istiqamah dalam melakukan suatu amal, manakala dengan sifat ikhlas seseorang akan terbebas daripada penyakit-penyakit yang boleh merosakkan amal ibadah dia, manakala sifat sabar inilah yang menghantarkan seorang untuk boleh menyempurnakan suatu amal atau itqanul amal. Apabila ia terpisah dengan amal, maka rosaklah amalan ibadah tersebut serta tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana satu di antara 3 sifat ini tidak wujud dalam suatu amal, maka amal itu akan rosak. Demikian juga amal itu tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi 3 sifat inilah yang akan menjaga dan akan melindungi amal itu sehingga menjadi suatu amalan yang baik, demikian juga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau sekiranya satu di antara sifat ini hilang daripada suatu amal, maka amal itu mesti akan rosak, demikian juga tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila as-sidq merupakan pendorong untuk beramal soleh dan juga sebagai pemangkin peningkatan dalam perjalanan menuju kesempurnaan, maka seeloknya kita mulakan perbincangan dengannya, kemudian barulah kita akan membincangkan tentang sifat ikhlas dan seterusnya sifat sabar. Dalam mengkategorikan as-sidq, para ulama telah melalui mazhab yang berbagai-bagai. Jadi dalam mengkategorikan sifat sidq ini para ulama berbeza pendapat. Di antara mereka ada yang memperbincangannya dengan panjang lebar dan ada juga yang menjelaskannya secara ringkas. Nah, di antara ulama yang menjelaskan secara luas adalah Al-Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya. Ketika beliau menjelaskan tentang sidq, bab tentang sidq ini luar biasa panjanglah pembahasan beliau. Adapun di antara ulama yang memperbincangkan tentang ikhlas dengan ringkas adalah Sayyidil Imam Ahmad Zarruq radhiyallahu taala an. Maksud daripada sidq, Hujjatul Islam Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu taala anhu menyebutkan bahwa sidq mempunyai 6 makna. Secara singkat atau secara ringkas, sidq atau jujur itu mempunyai 6 pengertian atau makna. Ketahuilah bahwa lafaz sidq digunakan untuk 6 pengertian. Yang pertama adalah sidq dalam kalam, dalam perkataan, kejujuran dalam berkata. Maknanya tidak menyampaikan sesuatu kecuali setelah dipastikan bahwa sesuatu yang ingin disampaikan itu adalah sesuatu yang benar. Ini merupakan asas kepada sifat sidq. Sifat sidq itu akan nampak pada perkataan dan ucapan seseorang. Bila mana seorang itu telah mampu menjaga lisan dia daripada melakukan atau berucap dengan ucapan yang dusta, dan dia berusaha untuk senantiasa mengucapkan ucapan yang jujur, maknanya makna pertama atau pengertian pertama daripada sidq itu telah melekat pada dirinya, yaitu as-sidqu
ya fil kalam atau fil qaul. Yang kedua adalah sidik atau jujur ya dalam niat dan kehendak. Jujur dalam niat dan kehendak. Ya. Sini beliau mengatakan wasidqu ya fin niyati wal iradah. Ya. Jujur dalam niat, demikian juga dalam kehendak. Apa maksud daripada jujur ya dalam niat? Jujur dalam niat maksudnya adalah benar-benar memastikan bahwa niat itu hanya karena Allah Subhanahu wa taala. Dan dia mampu untuk menjaga atau senantiasa menjaga niat itu agar tidak terpesong atau tidak bergeser kepada tujuan-tujuan yang lain. Itu maksud daripada as-sidqu fin niyah. Adapun as-sidqu fil iradah, yang dimaksud dengan as-sidqu fil iradah yaitu kejujuran dalam berkehendak, maksudnya dia telah memastikan bahwa kehendak satu-satunya dalam suatu amal yang ada pada diri dia adalah untuk ya, melakukan suatu amal itu karena Allah Subhanahu wa taala. Untuk menzahirkan atau menzahirkan sifat ubudiyah dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Manakala yang ketiga adalah as-sidqu fil azm. Ya. Kejujuran dalam berazam. Ya. Apa maksud daripada berazam? Berazam itu adalah kehendak yang telah mulai ditunaikan. Ya. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Kalau kehendak setakat dalam diri dia kan. Tapi bila mana kehendak itu telah berubah atau bertukar menjadi azam, maknanya tanda yang kehendak itu telah bertukar menjadi azam adalah ketika mana seseorang telah mencoba untuk menunaikan apa yang dikehendakinya. Ya. Yang keempat adalah as-sidqu ya fil wafa'i bil azm. Ya. Jujur dalam menunaikan keazaman. Setelah keazaman ada pada diri kita, maka kita kena tunaikan keazaman itu sampailah menjadi suatu amal, dan kita kena menyempurnakan amal itu ya, seperti mana yang telah disabdakan oleh baginda Rasulullah SAW bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sangat mencintai seseorang hamba yang bila mana melakukan suatu amal, dia akan melakukan amal itu ya dengan kesempurnaan, menyempurnakan amal itu sampai benar-benar selesai. Dan yang kelima adalah ya, as-sidqu fil amal, jujur dalam melakukan suatu amal. Apa maksud daripada jujur dalam melakukan suatu amal? Jujur dalam melakukan suatu amal adalah istiqomah dalam melakukan amal itu. Ada seseorang yang mampu ikhlas dalam beramal, tetapi dia tak mampu istiqomah. Maknanya dalam diri dia tak ada sifat jujur. Ya. Seperti mana yang telah dijelaskan oleh para ulama, bahwa tanda yang seseorang ini mempunyai sifat jujur dalam beramal adalah bila mana dia senantiasa menjaga amal itu secara istiqomah, ya, berterusan dalam suatu amal. Itu tanda yang seorang jujur dalam melakukan suatu amal tertentu. Yang keenam adalah jujur dalam menyempurnakan maqamat ya, agama secara keseluruhan. Seperti yang sedia kita maklum bahwa maqamat agama ini cukup ya, banyak yang perlu kita sempurnakan. Sama ada dari sudut syariat, demikian juga dari sudut iman, ya, yang pertama dari sudut al-Islam, yang kedua adalah dari sudut al-iman, manakala yang ketiga adalah dari sudut ya, al-ihsan. Seseorang yang telah menunaikan setiap jenjang ataupun peringkat daripada maqamul Islam, maqamul iman, demikian juga maqamul ihsan dengan ketulusan dan keikhlasan hati, maka barulah seseorang itu dikira sebagai seorang yang telah sempurna kejujurannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Faman ittasafa bis-sidqi fi jami'i dzalika fahuwa siddiqun, dan sesiapa orang yang telah mempunyai sifat ya sidik atau jujur pada seluruh yang dijelaskan tadi, maka barulah dia mendapatkan gelaran as-siddiq. As-siddiq itu merupakan satu gelaran bagi seseorang yang telah menunaikan dan telah sampai kepada penyempurnaan ya daripada amal, sama ada amal syariat, demikian juga amal iman atau tarekat, demikian juga amal ihsan atau amal ya hakikat. Seterusnya kata beliau,
Wa mafhumu sidqi inda awamil muslimin qasirun ala sidqil lisan walakinna sadata as-sufiyata qasadu bisidqi ya mafhumahul 'am alladhi yashmalu bil idafati ila sidqil lisan wa sidqil qalbi wa sidqil af'ali wal ahwal. Adapun pemahaman sidik di kalangan orang-orang awam dari golongan orang-orang yang beriman hanya sebatas pada kejujuran dalam berucap. Ya. Kalau kita mendengar istilah jujur di kalangan orang awam, mereka bermaksud bahwa jujur yang disebutkan itu adalah jujur berkenaan dengan ucapan saja. Akan tetapi di kalangan para pemuka tasawuf, ahli tasawuf yaitu para sufi, ya, mereka memaksudkan bahwa yang dimaksud dengan sidik dalam pemahaman mereka adalah sidik ya, yang sifatnya umum, ya, yang mencakup kepada sidik dalam ucapan, sidik hati, kejujuran dalam hati, demikian juga kejujuran dalam beramal dan juga kejujuran dalam ahwal. Jadi kalau ahli sufi atau ahli tasawuf ini maksud daripada kejujuran di kalangan mereka itu mencakup segala activity atau segala kegiatan, seluruh kegiatan manusia di dunia ini. Qala al-allamatu Ibnu Abi Syarif rahimahullahu ta'ala fi hawashi al-aqaid as-sidqu ista'malahu as-sufiyatu bima'na istiwa'i sirri wal alaniyati wal zahiri wal batin bi alla takziba ahwalul 'abdi a'malahu wala a'maluhu ahwalahu. فالصدق بمفهومهم هذا صفة ينبعث منها العزم والتصميم والهمة على الترقي في مدارج الكمال والتخلي عن الصفات الناقصة المذمومة. Al-Allama Ibnu Abi Syarif rahimahullahu ta'ala dalam kitab Hawashi al-Aqaid, beliau berkata bahwa ahli tasawuf menggunakan kalimat as-sidq ya, dengan maksud persamaan di antara yang tersembunyi dan nyata. Ya, ini satu di antara tanda yang seorang sidik adalah bila mana apa yang diucapkan sama dengan apa yang ada dalam hati dia. Apa yang dilakukan sama dengan apa yang ada dalam hati dia. Ya, jadi ada keselarasan atau kesesuaian, kesamaan antara ucapan, ya, tindakan, demikian juga kejujuran dalam hati, niat dalam hati, isi hati. Adapun seseorang yang melakukan sesuatu yang tak sesuai dengan isi hati dia, maka dia dikira sebagai seorang yang munafik. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Mereka melakukan suatu perbuatan pada zahir ya yang tidak sesuai dengan isi hati. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Oleh sebab itu para aulia yang telah sampai kepada maqamus siddiqiyah, mereka tidak akan pernah merasa risau sama ada dengan cacian dan makian serta pujian, sebab cacian dan makian di kalangan mereka sama aja, tak ada perbezaan ya, tak ada perbezaan. Kalau kita kan ada orang yang mencaci kita, kita merasa tersakiti. Adapun bila mana seseorang memuji kita, maka kita akan merasa gembira, kita akan merasa bahagia, dan itu sebagai tanda bahwa dalam diri seseorang tidak ada sifat, dalam diri seseorang itu tak ada sifat as-sidq, jujur. Ya. Demikian juga ada seorang yang digetarkan atau digerunkan oleh perkara-perkara yang berlaku di luaran hati dia, di luaran hati dia. Misal ketika mana duit dia kurang, dia merasa risau. Ketika mana dia sakit, hati dia senantiasa khawatir. Ya kan, ada kerisauan, kegundahan dalam jiwanya. Itu sebagai tanda bahwa seseorang itu tidak mempunyai sifat as-sidq. Adapun seseorang yang mempunyai sifat as-sidq atau sifat jujur, maka hati dia tidak sedikit pun akan tercuri atau digoyahkan oleh perkara-perkara apapun yang berlaku dalam kehidupan dia. Dia senantiasa bergantung kepada Allah. Dia senantiasa bersandar kepada Allah tanpa sedikit pun kegoyangan yang berlaku dalam jiwa mereka. Yang zahir dan batin. Ya. Demikian juga apa yang zahir dan apa yang tersembunyi dalam hati dan pikiran mereka sama. Ya. Kalau dalam bahasa Indonesia tak ada basa-basi lah, tak ada mujamalah. Apa yang ada dalam hati itu yang diucapkan, apa yang ada dalam hati itu yang dilakukan tanpa adanya kepura-puraan.
Kalau kita selalunya takut apabila seseorang mengetahui yang kita ini melakukan suatu dosa, walaupun sebenarnya dalam diri kita ada kehendak dan keinginan untuk melakukan dosa. Dan itu sebagai tanda bahwa kita belum sampai kepada nilai kejujuran yang sebenar. Kita kena teruskan mujahadah kita. Kita kena buang sekatan-sekatan, demikian juga bayangan-bayangan makhluk, bayangan-bayangan dunia yang masih lagi menghantui dan menyelubungi hati kita. Sebab bayangan-bayangan makhluk inilah yang menyebabkan seorang tidak akan boleh mampu sampai kepada kesempurnaan sifat jujur atau as-sidq. Beliau berkata, yang zahir dan batin agar hal seorang hamba tidak mendustakan amalnya dan demikian juga sebaliknya. Hal keadaan kita tidak mendustakan amal dan juga amal tidak mendustakan atau tidak bertentangan, bercanggahan dengan ahwal kita. Maknanya kehendak hati kita tidak bertentangan atau tidak bercanggah dengan apa yang kita lakukan, demikian juga kebalikan. Itu tanda yang seorang itu sidq, kata beliau. Melalui kefahaman ini, maka as-sidq merupakan suatu sifat yang melahirkan keazaman. Demikian juga semangat untuk meningkat dalam perjalanan menuju kesempurnaan dan menghilangkan sifat-sifat kekurangan. Jadi, sidq itu merupakan energi, kekuatan yang boleh membangkitkan semangat kita untuk menyempurnakan maqamat yang ada pada diri kita. Allah. والصدق في العمل هو ثمرة العلم وغايته إذ يجعل العبد في ارتقاء دائم ويجعل عمله سببا في كماله ولا بد من إخلاص في ذلك وإلا فقد يدخل على السائر بعض العلل الموقفة له عن مطلوبه من حب الشهرة والسمعة والالتفات إليها. فالإخلاص في الصدق يزيل هذه الشوائب من طريق الغاية المنشودة وهي رضا الله تعالى ومعرفته ومحبته. Mengikut pengiktibaran ini, as-sidq merupakan seolah-olah merupakan pedang. Allahu Akbar. Yang berada di tangan seorang ahli salik. Dia menggunakan pedang tersebut untuk memotong tali rintangan dan halangan yang merintangi jalan sairnya menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Oh, di sini ada yang terlupa tadi ya. Kata beliau, والصدق في العمل هو ثمرة العلم وغايته إذ يجعل العبد في ارتقاء دائم ويجعل علمه سببا في كماله ولا بد من إخلاص في ذلك وإلا قد يدخل على السائر بعض العلل الموقفة له عن مطلوبه من حب الشهرة والسمعة والالتفات إليها. As-sidq dalam amalan merupakan hasil daripada ilmu serta matlamatnya. Ia menjadikan seseorang hamba senantiasa dalam peningkatan serta menjadikan ilmunya sebagai sebab terhadap kesempurnaan diri. Jadi seseorang yang senantiasa menjaga keikhlasan, demikian juga kejujuran dalam diri dia, maka sifat-sifat mulia inilah yang akan senantiasa mengekalkan dirinya dalam peningkatan kerohanian, peningkatan iman, peningkatan maqamat, menuju kepada kesempurnaan ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana sifat ikhlas itu lenyap, hilang, maka seketika itu juga seorang akan berhenti di tengah jalan.
di tengah jalan lah kalau dalam bahasa Indonesia. Demikian juga bila mana sifat sidik atau jujur itu luntur misal, maka ketika itu seorang sedang berhenti dari perjalanan dia menuju kepada ma'rifatullah ta'ala. Kadang-kadang tanpa keikhlasan, setengah daripada penyakit seperti cinta kemasyhuran, demikian juga sum'ah, ya, dan cenderung kepadanya akan masuk ke dalam hati ya seseorang tersebut yang berjalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika sifat ikhlas itu hilang atau lenyap sementara masa, maka itu bermakna bahwa kita sedang membuka peluang bagi sifat-sifat buruk akan masuk ke dalam hati kita. Bila hati itu tertutup daripada sifat-sifat buruk, bila mana dia telah sampai kepada kesempurnaan ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana hati telah sampai kepada kesempurnaan ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka barulah seluruh jendela hati kita akan tertutup. Seluruh celah-celah, demikian juga peluang-peluang yang selalu digunakan oleh syaitan dan nafsu untuk merosakkan hati kita telah terkunci. Ya, dengan dawamus syuhud ilallah. Ya. Bermusyahadah yang kekal menuju kepada Allah Subhanahu wa taala ketika seseorang telah sampai kepada kesempurnaan ma'rifah kepadanya. Dan di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala sangat banyak menjelaskan tentang perintah kepada kita untuk senantiasa bersifat dengan sifat yang jujur. Dalam satu ayat Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wahai orang-orang yang beriman, ya, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan hendaklah kamu bersama orang-orang yang benar, orang-orang yang jujur. Apa tujuan kita senantiasa bersahabat dengan orang-orang yang jujur dan benar? Tujuannya adalah agar persahabatan atau kebersamaan itu boleh merubah kita untuk menjadi orang yang jujur. Sebab dengan cara bersahabatlah insya Allah kita akan berubah ya sesuai dengan orang-orang yang menjadi sahabat kita. Walaupun pada mulanya kita sebagai orang yang jahat misalnya, tapi bila mana kita bersahabat dengan orang yang baik, orang yang bertakwa, orang yang jujur, orang yang ikhlas, maka suatu masa nanti kita pun akan terikut menjadi orang yang ikhlas, orang yang jujur, demikian juga ya orang yang baik insyaallah. Wa wasafa Allah ta'ala as-sadiqina bil qillati wa annahumul fi'atul mukhtaratu minal mu'minina faqala minal mu'minina rijalun sadaqu ma 'ahadullaha 'alaihi. وقال معروف الكرخي رحمه الله تعالى مشيرا إلى قلة الصادقين ما أكثر الصالحين وأقل الصادقين في الصالحين. Masya Allah. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala juga telah mensifatkan orang yang benar dengan jumlah yang sedikit. Maknanya ayat ini, ayat yang akan disebutkan dalam kitab ini, Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan bahwa sangat sedikit orang yang boleh sampai kepada maqamus siddiqiyah, kesempurnaan jujur, sifat jujur. Dan mereka merupakan golongan terpilih di kalangan orang-orang beriman. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, minal mu'minina rijalun sadaqu ma 'ahadullaha 'alaih. Di antara orang-orang yang beriman, min di sini kalau kita belajar nahwu, pengertian dia adalah lil ba'd. Ya, lil ba'd. Litab'id, ya, maknanya separuh, atau lil qillah, ya, maknanya cukup sedikit, sangat sedikit dari golongan orang-orang yang beriman, ya, yang tergolong sebagai orang-orang yang jujur, ya, yang telah menunaikan janji-janji mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu Sayyidil Imam ya Ma'ruf Al-Karkhi rahimahullahu ta'ala telah berkata, memberikan penafsiran terhadap ayat tadi. Beliau mengatakan ma aktsaras salihina wa aqallas sadiqina fis salihin. Alangkah ramainya orang yang soleh, tapi alangkah sedikitnya orang-orang yang soleh dari orang-orang yang jujur daripada golongan orang yang soleh. Maknanya untuk menjadi orang yang soleh itu insya Allah peluang besar bagi kita. Ya, ramai orang yang boleh menjadi orang yang soleh, tetapi untuk menjadi orang yang jujur itu memang ya berat. Ya. Sedikit di kalangan orang yang soleh tergolong sebagai orang yang jujur. Ramai di antara kita yang mampu mengamalkan berbagai macam jenis amal, tetapi tak ramai di antara kita yang mampu untuk bersabar.
ya, dan istiqomah dalam menjaga suatu amalan. Itu tanda bahwa dalam hati kita tak ada sifat jujur lagi. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala juga menerangkan keaiban orang yang munafikin yang tidak benar dalam keimanan dan janji mereka terhadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Kalaulah iman mereka benar-benar mantap kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya yang demikian itu lebih baik bagi mereka. Ayat ini menjelaskan tentang iman orang-orang yang munafik. Ya. Orang-orang munafik ini macam itulah. Iman mereka pelin-pelan. Ya. Iman mereka keluar masuk. Ya. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Mengucapkan suatu perkataan yang tidak sesuai dengan isi hati mereka. Seterusnya kita akan lompat-lompat saja. Sebab pembahasan tentang as-sidq ini cukup panjang. Ya. Walaysa as-sadiquna bimartabatin wahidah bal hunaka as-sadiqu wa a'la minhu as-siddiq. Qala Abul Qasim Al-Kushairi radhiyallahu ta'ala anhu, aqallu sidqi istiwa'u sirri wal alaniyati was-sadiqu man sadaqa fi aqwalihi was-siddiqu man sadaqa fi jami'i aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Wa rutbatu as-siddiqiyya fi nafsiha maratibu mutafawitah ba'duha al-a'la min ba'din. Wa qad nala Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu dharwata sanami as-siddiqiyyah wa shahida Allah ta'ala bidzalika faqala walladhi jaa'a bis-sidqi wa saddaqa bih. Wa la ya'lu maqama as-siddiqiyyati illa maqamun nubuwah. ولا يعلو مقام الصديقية إلا مقام النبوة فمقام الصديقية مقام الولاية الكبرى والخلافة العظمى وهذا المقام تترادف فيه الفتوحات وتعظم التجليات وتتم المشاهدات والكشوفات لكمال النفس وحسن صفائها. Seterusnya kata beliau, menjelaskan tentang martabat atau peringkat-peringkat maqamus sidq. Orang-orang yang benar atau orang-orang yang jujur sememangnya bukanlah satu tingkatan atau satu peringkat sahaja. Bahkan di sana ada peringkat as-sadiq, yaitu orang yang benar. Dan di sana juga ada seseorang yang mendapatkan martabat as-siddiq, yaitu seseorang yang senantiasa benar. Ada orang yang benar, tetapi kebenaran atau kejujuran dia ini sifatnya sementara. Terkadang dia jujur, terkadang dia dusta. Maknanya bila mana dia sedang jujur itu, dia telah mendapatkan gelaran as-sadiq, kejujuran yang sementara masa. Adapun bila mana dia senantiasa menjaga kejujuran itu dan telah sebati dengan jiwa dia, telah menyatu dengan jiwa dia, maka barulah seseorang itu mendapatkan gelar as-siddiq. Jadi gelaran as-siddiq ini lebih tinggi dan lebih mulia dibandingkan gelaran as-sadiq. Abul Qasim Al-Kushairi radhiyallahu ta'ala an telah berkata, serendah-rendah as-sadiq ialah sama di antara yang batin dan yang zahir. Allahu Akbar. Ini serendah-rendah as-sadiq atau serendah-rendah sifat siddiq, kata beliau. Adanya keserupaan dan keserasian antara apa yang kelihatan, demikian juga apa yang tersembunyi, apa yang zahir, dan apapun demikian juga yang tersembunyi dalam jiwa. Bila mana kedua-dua ini telah sama, yaitu antara apa yang kita zahirkan demikian juga apa yang kita sembunyikan, maka itu adalah sekurang-kurangnya sifat sidq. Terkadang di hadapan orang kita nampak macam happy lah, ya kan? Atau kita nampak macam suka kepada orang itu, tapi ternyata dalam hati kita penuh dengan atau tidak sesuai dengan apa yang nampak pada diri kita. Bila mana itu berlaku, itu bermakna bahwa kita belum lagi mengecapi sekurang-kurangnya serpihan daripada sifat sidq atau sifat jujur itu.
Sebab sekurang-kurangnya sifat jujur adalah keserasian atau keserupaan antara apa yang zahir dan apa yang tersembunyi dalam hati kita. As-Shadiq ialah orang yang benar dalam kata-katanya, sementara As-Siddiq pula adalah orang-orang yang benar dalam semua perkataan, perbuatan, dan juga hal keadaan hatinya. Jadi perbedaan antara As-Shadiq dengan As-Siddiq, kalau As-Shadiq adalah seorang yang mampu menjaga lisannya daripada sifat dusta, adapun As-Siddiq adalah seorang yang telah mampu menjaga perkataan, perbuatan, demikian juga gerak hatinya dengan sifat jujur. Allahu Akbar. As-Siddiqiyah sendiri merupakan martabah yang saling mempunyai ketinggian setengah lebih tinggi daripada yang lain. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu taala an merupakan salah seorang sahabat yang telah mencapai kepada puncak ya As-Siddiqiyah yang tertinggi. Sehinggalah Allah Subhanahu wa taala memuji beliau dalam Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walladzi jaa'a bis-sidqi wa saddaqa bih." Dan orang yang telah membawa kebenaran, yang dimaksud orang yang telah membawa kebenaran dalam ayat ini adalah Sayyidina Abu Bakr Siddiq dan juga membenarkannya. Tiada yang mengatasi maqamus siddiqiyah kecuali maqamun nubuwah. Maqamus siddiqiyah ialah maqamul wilayatul kubra dan khilafatul uzma. Seorang yang telah sampai kepada maqamus siddiqiyah, maka seorang itu telah dikira sebagai ya, pengetua kepada para aulia, yang diistilahkan dengan ya, khalifah, ya, wali khalifah lah istilah dia, ataupun wali kutub lah istilah lain. Maqam ini diiringi futuhat, demikian juga tajalli keagungan, kesempurnaan musyahadah dan kasyaf, hasil kesempurnaan jiwa dan kejernihannya. Bila mana seorang telah sampai kepada maqamus siddiqiyah, maka hatinya akan senantiasa dipenuhi dengan futuhat, ya, ilmu tentang ketuhanan, demikian juga tajalli keagungan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, dan juga senantiasa hatinya kekal dalam bermusyahadah, dan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan ke dalam hatinya al-kusyufat, ya, ketersingkapan segala sesuatu atau segala rahasia sesuatu yang wujud di muka bumi ini. Ketika mana dia melihat hujan, maka dia akan mampu untuk melihat rahasia, demikian juga hikmah di sebalik titisan hujan itu. Itulah para aulia. Seterusnya kata beliau, al-khulasa, sebagai kesimpulan, innama yu'ammiru batinahu bis-sidqi wal ikhlasi tajri harakatuhu wa sakanatuhu wa ala hasabi ma fi qalbihi fayadhharu as-sidqu fi ahwalihi wa aqwalihi wa a'malihi li'anna man asarra sariratan albasahu Allahu rida'aha. Qala al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, haqqun ala kulli man fahima 'anillahi ta'ala an yulazima as-sidqa fil aqwal wal ikhlasa fil a'mal was-safa'a fil ahwal, faman kana kadzalika Allahu akbar luhiqa bil abrar wa wasala ila ridal ghaffar. Sesiapa yang mengimarahkan batinnya dengan sifat jujur atau sidq, sedangkan keikhlasan senantiasa mendampingi pergerakannya, dan juga diamnya menurut apa yang terdapat dalam hati sanubarinya, maka as-sidq akan terbit pada ahwal, perbuatan serta tingkah lakunya. Seseorang yang senantiasa menjaga sifat jujur dalam jiwa dia, demikian juga senantiasa mendampingi sifat jujur itu dengan sifat ikhlas, maka akan nampak pada zahir dia, ya, terbit pada zahir dia. Perbuatan, ya, serta tingkah lakunya akan sesuai dengan apa yang ada dalam hati dia. Ini karena sesiapa yang menyembunyikan rahasia keikhlasan, ya, dalam hatinya, maka Allah Subhanahu wa taala akan memakaikan selendangnya. Ya, Allahu Akbar. Al-Allamah Al-Qurtubi rahimahullahu taala telah berkata, menjadi suatu hak ke atas setiap orang yang faham tentang Allah Subhanahu wa taala agar melazimi sifat as-sidq dalam perkataan. Seseorang yang ingin senantiasa memahami tentang rahasia-rahasia ketuhanan,
maka satu di antara syarat dia adalah dia kena senantiasa melazimi sifat jujur. Demikian juga ikhlas dalam amalan serta suci dalam ahwal. Sesiapa yang berbuat sedemikian, dia mengikut golongan abror. Dia diserupakan dengan golongan abror, yaitu orang-orang yang senantiasa berbakti dan tunduk patuh kepada Allah. Ya. Dan sampai kepada keredaan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengampun. Fa'alaika ayyuhal muridu an takuna sadiqan fi aqwalika li'anna al-kadhiba min sifatil munafiqin. Qala alaihi salatu wassalam ayatul munafiqi thalath. Idza haddatsa kadhib wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khan. Wa kun sadiqan fi talabil wusuli ila Allah ta'ala fal maqasidul aliyatu la tunalu bit tashahhi. Lidzalika qil la yanalu al-wusula man kana fi qalbihi syuhratul wusul. بل يناله بالجد والاجتهاد وعمر قلبك بالصدق لتنبعث منه الهمة والنشاط في سيرك إلى الله تعالى. Seterusnya kata beliau, wahai seorang murid, hendaklah kamu menjadi seorang yang benar-benar, ya, sebenar-benar atau jujur dalam perkataan. Karena kedustaan ialah satu di antara sifat orang-orang munafik. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ayatul munafiqi tsalas. Tanda seorang munafik ada 3. Yang pertama, apabila dia bercakap, dia berdusta. Dan apabila dia berjanji, dia mengingkari. Dan bila mana dia diberi amanah, dia akan khianat. Jadilah kamu seorang yang benar dalam mengejar wusul kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Matlamat yang tertinggi tidak mungkin dicapai dengan hanya keinginan semata-mata. Karena itu dikatakan, la yanalul wusula man kana fi qalbihi, ya, syuhratul wusul, tidak akan mencapai wusul. Yang dimaksudkan wusul adalah sampai kepada kesempurnaan tauhid, yaitu bermakrifat kepada Allah. Tidak akan mencapai wusul siapa yang dalam hatinya, ya, masih lagi ada keinginan untuk wusul. Allahu Akbar. Ketika kita ingin sampai kepada Allah, untuk bermakrifat kepada Allah, maka sebenar bermakrifat itu bukan tujuan. Makrifat itu bukan tujuan sebenar. Makrifat itu setakat sebagai wasilah saja. Ya, bermakrifat kepada Allah bukan tujuan. Tujuan kita melakukan ibadah adalah untuk menunaikan tugas-tugas kehambaan. Ya, sesiapa orang yang tujuan dia melakukan ibadah agar dia boleh bermakrifat kepada Allah, maka dia tidak akan pernah boleh sampai kepada maqamul ma'rifah. Tetapi sesiapa orang yang melakukan suatu amal dengan tujuan untuk menzahirkan atau untuk membuktikan sifat-sifat kehambaan dia menunaikan semata-mata kerana Allah Subhanahu wa ta'ala, maka ada harapan dia akan boleh sampai kepada ma'rifatullah, mengenali Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, imarahkanlah hatimu, ya, hati sanubarimu dengan sidik, agar semangat serta dan juga kecergasan terbit daripada lubuk hatimu. Allahu Akbar. Wa tahaqqaq bisudqi in qulta ya Allah fasudqu wajhu maqbul. Capailah kesempurnaan, ya, sidq bila kamu berkata ya Allah. Bila kita sedang berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan menyeru Allah, maka kita kena menyebut nama Allah dengan penuh kejujuran, penuh kerinduan, penuh kesungguhan. Ya. Karena wajah sidq mesti akan diterima. Seseorang yang melakukan sesuatu karena Allah Subhanahu wa ta'ala, ya, dengan penuh kejujuran, maka mestilah Allah Subhanahu wa ta'ala akan menerimanya. Wa 'alaika bisidqi fi ahdika ma'a mursyidika wa dalilika ila Allah ta'ala hatta yakuna dhalika 'aunan laka 'ala taraqqika wa sur'ati wusulika. Wa kun sadiqan fi muwafaqatika li rabbika amran wa nahyan wa fi ittiba'ika li rasulih sallallahu alaihi wasallam hatta tatahaqqaqa bil 'abdiyati lillahi ta'ala fa huwa umniyatus salikina li rabbihim fi jami'i maratibihim wa maqamatihim. Seterusnya kata beliau, hendaklah kamu bersifat dengan sifat yang jujur dalam janji terhadap mursyidmu. Kita telah berjanji kepada mursyid kita untuk senantiasa mengikuti tunjuk ajar beliau, senantiasa tunduk dan patuh kepada perintah-perintah beliau. Maka kejujuran kita kepada mursyid inilah yang akan menghantarkan kita untuk boleh jujur
kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bila mana janji kita kepada mursyid kita untuk senantiasa tunduk dan patuh dalam melaksanakan amalan syariat kita tidak tunaikan dengan baik, maka kita tidak akan pernah mampu jujur kepada Allah Subhanahu wa taala. Hendaklah kamu bersifat dengan sifat yang jujur dalam janji terhadap mursyidmu dan juga petunjuk jalanmu. Mursyid itu adalah petunjuk jalan kita, ya, wasilah kita menuju kepada Allah dan menuju Allah Subhanahu wa taala, sehingga as-sidq atau kejujuran menjadi pembantu untukmu meningkatkan dan juga mempercepat sampainya dirimu kepada keredaan Allah Subhanahu wa taala. Sifat jujur itulah yang kita kena jaga. Jujur dalam perkataan kita, dalam sikap dan tingkah laku kita, demikian juga dalam setiap hal keadaan hati kita. Kita kena jujur, jangan munafik. Nampak di hadapan orang baik, tetapi di belakang na'udzubillah. Ya, jadilah kamu seorang yang benar-benar dalam perilakumu terhadap Allah Subhanahu wa taala, ya, sama ada berupa suruhan, demikian juga tegahan, dan jadilah seorang yang benar dalam mengikuti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehinggalah kamu benar-benar menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala 100%. Nah, seolah-olah beliau ingin menyampaikan kepada kita bahwa sifat jujur inilah yang akan menghantarkan kita untuk boleh menjadi hamba kepada Allah dengan sebenar-benar. Itulah yang menjadi cita-cita ahli suluk terhadap semua martabat, demikian juga maqamat dalam menuju keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Sifat jujur inilah yang perlu kita jaga, sebab hakikat daripada perjalanan kerohanian itu dimulakan dengan sifat jujur dalam melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, seperti mana yang telah disebutkan oleh Sayyidi Al-Imam Ahmad Zarruq radhiyallahu taala an, bahwa intipati kepada ilmu tasawuf adalah sidqut tawajjuh ila Allah, kejujuran hati untuk menuju kepada Allah melalui jalan syariat. Kejujuran hati kita, ya, untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala dalam setiap gerak tubuh kita, dalam setiap amal ibadah kita. Tujuan kita dalam beramal bukan hanya sebatas untuk mendapatkan pahala dan surga, bukan sebatas untuk mendapatkan ganjaran di dunia ini, atau apa-apa jua pun yang menjadi matlamat selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Tujuan kita dalam melakukan amal ibadah adalah karena Allah Subhanahu wa taala, menunaikan perintah, demikian juga membuktikan rasa penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ketulusan hati. Bila mana perkara itu telah mampu kita tunaikan dengan baik, maka sedikit apapun ibadah yang kita lakukan, sekecil apapun amalan yang kita tunaikan, maka amalan itu akan terus boleh menghantarkan hati kita untuk semakin hampir, semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, semakin cinta, semakin rindu, demikian juga semakin mengenali Allah Subhanahu wa taala. Allahu a'lam bishawab. Cukup sekian yang boleh saya kongsikan pada petang hari ini menjelang buka puasa. Sebelum kita bersurai, ya, kita akan baca salawat 11 kali ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim 'adada ma wasi'ahu 'ilmullah. Sekian. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum, dan selamat menunggu berbuka puasa untuk kawasan Kuala Lumpur dan sekitarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.